Psaume 35. Seigneur, aujourd'hui nous nous tournons vers toi, avec un cœur humble et confiant, invoquant ta justice et ton secours dans notre combat contre les forces des ténèbres. Que ta lumière éclaire notre chemin et que ton bras puissant nous délivre de ceux qui s'opposent à ta vérité. Psaume 35. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Saisis le petit et le grand bouclier, lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut, Seigneur. Nous proclamons que tu es notre défense, notre rempart contre toute œuvre de ténèbres qui voudrait nous atteindre. Les forces du mal se lèvent contre nous, cherchant à nous faire tomber, mais nous nous réfugions sous l'ombre de tes ailes. Nous déclarons avec foi que nul ne peut nous arracher de ta main puissante, car tu es le Dieu qui combat pour nous. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent mon malheur, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Seigneur, nous t'invoquons aujourd'hui. Que toute force obscure qui cherche à nous accabler soit dissipée par la lumière de ton regard. Que les pièges tendus contre nous soient renversés. Que les ennemis de la justice soient confondus. Là où l'ombre cherche à s'étendre, nous proclamons ta lumière éclatante. Là où le mensonge cherche à se propager, nous déclarons ta vérité éternelle. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet dans une fosse. Sans cause, ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Ô Seigneur, combien de fois avons-nous ressenti l'attaque de l'ennemi dans nos pensées, dans nos circonstances, dans nos relations? Nous avons été cernés par le doute, la peur, la confusion. Mais aujourd'hui, nous te demandons de renverser toute œuvre des ténèbres. Brise les chaînes de l'oppression, détruis les œuvres de l'adversaire qui cherche à nous éloigner de toi. Fais que tous ceux qui se lèvent contre tes enfants voient leur propre mal se retourner contre eux, afin que ton nom soit glorifié. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui peut être semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Oui, Seigneur, nous proclamons aujourd'hui que nous sommes plus que vainqueurs par toi. Nous refusons de marcher dans la peur et l'incertitude, car nous savons que tu es avec nous. Même lorsque nous ne comprenons pas tes plans, nous choisissons de te faire confiance. Nous ne voulons plus être ballottés par les vagues du doute, mais être fermement ancrés en toi, notre rocher inébranlable. De faux témoins se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Seigneur, le monde ne comprend pas toujours ceux qui marchent selon ta justice. Nous faisons face à l'opposition, à l'incompréhension, parfois même à la persécution. Mais nous ne voulons pas répondre au mal par le mal, ni à l'injustice par la vengeance. Nous remettons entre tes mains ceux qui nous font du tort, car tu es le seul juste juge. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Seigneur, enseigne-nous à avoir un cœur pur, même envers nos ennemis. Nous refusons de nous laisser envahir par la haine ou le ressentiment. Nous voulons te remettre chaque douleur, chaque injustice subie et laisser ta paix régner en nous. Nous refusons que le mal prenne racine dans nos cœurs. Remplis-nous de ton amour, Seigneur, et rends-nous capables de bénir même ceux qui nous ont blessés. Éternel, tu l'as vu, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur, pour défendre ma cause. Oui, Seigneur, nous t'invoquons aujourd'hui. Lève-toi pour nous. Viens en aide à ceux qui crient vers toi dans l'épreuve. Que toute puissance des ténèbres qui voudrait s'élever contre tes enfants soit réduite à néant. Brille dans nos vies comme jamais auparavant, éclaire nos pas, dirige nos décisions, garde nos âmes dans ta paix.
Que tous ensemble ils soient honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et l'opprobre, ceux qui s'élèvent contre moi. Qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Et qu'ils disent sans cesse, « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. » Seigneur, nous déclarons que nous ne vivrons pas dans la peur, mais dans la paix et la confiance en toi. Nous choisissons de ne pas nous attarder sur le mal, mais de regarder vers toi, notre secours et notre délivrance. Nous croyons que la victoire est entre tes mains, et nous voulons te louer dès maintenant pour ce que tu as déjà accompli et pour ce que tu vas encore faire. 28. Et ma langue publiera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. Seigneur, que nos lèvres proclament ta gloire jour après jour, que notre foi ne faiblisse jamais, que notre confiance en toi ne vacille pas. Même si nous traversons des vallées sombres, nous savons que tu es avec nous. Même si les ténèbres cherchent à nous envelopper, nous proclamons que ta lumière brille toujours plus fort. Nous t'adorons, Seigneur, et nous remettons toutes choses entre tes mains. Sois glorifié maintenant et à jamais. Amen.
Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les milliers de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel appartient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 40, 8. Cantique. Psaume des fils de Corée. Grand est l'Éternel et digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Elle s'élève, belle et joyeuse, la montagne de Sion, cime du septentrion, cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient réunis, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, et stupéfaits, ils ont été saisis d'épouvante et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme les douleurs d'une femme qui accouche, comme un vent d'Orient qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous rappelons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta main droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de la ville, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car tel est Dieu, notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 35. Prière pour être délivré des ennemis. Éternel, défends-moi contre mes adversaires éternels. Combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis-moi, je suis ton salut. Qu'ils soient confus et honteux, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, juge mes ennemis. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, accablé de tristesse, comme pour le deuil de ma mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'accabler. Des calomniateurs que je ne connais pas me déchirent sans relâche. Ils m'éprouvent avec dérision. Ils grincent des dents contre moi. Éternel, interviens. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur violence, ma vie des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui s'acharnent contre moi sans raison ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent point de paix. Ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ha ha !» Nos yeux voient, exclamateur éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi.
Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur. Défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi. Louez l'Éternel, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Amen. Psaume 109, au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prière contre ses ennemis. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent chercher du pain loin de leur ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche leur mémoire de la terre, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Telle soit, de la part de l'Éternel, la récompense de mes adversaires et de ceux qui parlent méchamment contre moi. Prière pour la délivrance. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu. Sauve-moi par ta grâce. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. Ils se lèveront et seront confus. Et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel. Je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime,
je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les milliers de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel appartient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 40, 8. Cantique. Psaume des fils de Corée. Grand est l'Éternel et digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Elle s'élève, belle et joyeuse, la montagne de Sion, cime du septentrion, cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient réunis, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, et stupéfaits, ils ont été saisis d'épouvante et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme les douleurs d'une femme qui accouche, comme un vent d'Orient qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous rappelons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta main droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse,
à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de la ville, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car tel est Dieu, notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 35. Prière pour être délivré des ennemis. Éternel, défends-moi contre mes adversaires éternels. Combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis-moi, je suis ton salut. Qu'ils soient confus et honteux, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, juge mes ennemis, de faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, accablé de tristesse, comme pour le deuil de ma mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'accabler. Des calomniateurs que je ne connais pas me déchirent sans relâche. Ils m'éprouvent avec dérision. Ils grincent des dents contre moi. Éternel, interviens. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur violence, ma vie des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui s'acharnent contre moi sans raison ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent point de paix, ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche, ils disent « Ha ha !» Nos yeux voient, exclamateur éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur. Défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternelle, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi. Louez l'Éternel, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Amen. Psaume 109, au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prière contre ses ennemis. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent chercher du pain loin de leur ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé.
qu'ils soient toujours présents devant l'Éternel et qu'il retranche leur mémoire de la terre, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Telle soit, de la part de l'Éternel, la récompense de mes adversaires et de ceux qui parlent méchamment contre moi. Prière pour la délivrance. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu. Sauve-moi par ta grâce, et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. Ils se lèveront et seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur, lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit.
Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les milliers de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel appartient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 40, 8. Cantique. Psaume des fils de Corée. Grand est l'Éternel et digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Elle s'élève, belle et joyeuse, la montagne de Sion, cime du septentrion, cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient réunis, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, et stupéfaits, ils ont été saisis d'épouvante et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme les douleurs d'une femme qui accouche, comme un vent d'Orient qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous rappelons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta main droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de la ville, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car tel est Dieu, notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 35. Prière pour être délivré des ennemis. Éternel, défends-moi contre mes adversaires éternels. Combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis-moi, je suis ton salut. Qu'ils soient confus et honteux, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, juge mes ennemis. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, accablé de tristesse, comme pour le deuil de ma mère.
Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'accabler. Des calomniateurs que je ne connais pas me déchirent sans relâche. Ils m'éprouvent avec dérision. Ils grincent des dents contre moi. Éternel, interviens. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur violence, ma vie des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui s'acharnent contre moi sans raison ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent point de paix. Ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ha ha !» Nos yeux voient, exclamateur éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur. Défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Ah, voilà ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti ». Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi. Louez l'Éternel, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Amen. Psaume 109, au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prière contre ses ennemis. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent chercher du pain loin de leur ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que ses descendants soient exterminés, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche leur mémoire de la terre, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Telle soit, de la part de l'Éternel, la récompense de mes adversaires et de ceux qui parlent méchamment contre moi. Prière pour la délivrance. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu. Sauve-moi par ta grâce. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. Ils se lèveront et seront confus. Et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel. Je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur,
de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope et je serai pur, lave-moi et je serai plus blanc que la neige, annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les milliers de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel appartient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 40, 8. Cantique. Psaume des fils de Corée. Grand est l'Éternel et digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Elle s'élève, belle et joyeuse, la montagne de Sion.
cime du septentrion, cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient réunis, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, et stupéfaits, ils ont été saisis d'épouvante et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme les douleurs d'une femme qui accouche, comme un vent d'Orient qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous rappelons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta main droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de la ville, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car tel est Dieu, notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 35. Prière pour être délivré des ennemis. Éternel, défends-moi contre mes adversaires éternels. Combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis-moi, je suis ton salut. Qu'ils soient confus et honteux, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, juge mes ennemis. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, accablé de tristesse, comme pour le deuil de ma mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'accabler. Des calomniateurs que je ne connais pas me déchirent sans relâche. Ils m'éprouvent avec dérision. Ils grincent des dents contre moi. Éternel, interviens. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur violence, ma vie des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui s'acharnent contre moi sans raison ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent point de paix. Ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ha ha !» Nos yeux voient, exclamateur éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur. Défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi. Louez l'Éternel, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Amen. Psaume 109, au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires.
Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prière contre ses ennemis. Place-le sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve. Que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent chercher du pain loin de leur ruine. Que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que ses descendants soient exterminés, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche leur mémoire de la terre, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Telle soit, de la part de l'Éternel, la récompense de mes adversaires et de ceux qui parlent méchamment contre moi. Prière pour la délivrance. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri. Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel mon Dieu. Sauve-moi par ta grâce. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. Ils se lèveront et seront confus. Et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel. Je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope et je serai pur, lave-moi et je serai plus blanc que la neige, annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront.
détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 3. Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Beaucoup disent à mon sujet, plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. De ma voix je crie à l'Éternel, et il me répond de sa montagne sainte. Je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel me soutient. Je ne crains pas les milliers de peuples qui m'assiègent de toutes parts. Lève-toi, Éternel. Sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des méchants. À l'Éternel appartient le salut, que ta bénédiction soit sur ton peuple. Psaume 40, 8. Cantique. Psaume des fils de Corée. Grand est l'Éternel et digne de louange, dans la ville de notre Dieu, sur sa montagne sainte. Elle s'élève, belle et joyeuse, la montagne de Sion, cime du septentrion, cité du grand roi. Dieu, dans ses palais, est connu pour une haute retraite. Car voici, les rois s'étaient réunis, ils n'ont fait que passer ensemble. Ils ont regardé, et stupéfaits, ils ont été saisis d'épouvante et ont pris la fuite. Là, un tremblement les a saisis, comme les douleurs d'une femme qui accouche, comme un vent d'Orient qui brise les navires de Tarsis. Ce que nous avions entendu, nous l'avons vu dans la ville de l'Éternel des armées, dans la ville de notre Dieu. Dieu la fera subsister à toujours. Ô Dieu, nous rappelons ta bonté au milieu de ton temple. Comme ton nom, ô Dieu, ta louange retentit jusqu'aux extrémités de la terre. Ta main droite est pleine de justice. Que la montagne de Sion se réjouisse, que les filles de Juda soient dans l'allégresse à cause de tes jugements. Parcourez Sion, faites le tour de la ville, comptez ses tours, observez son rempart, examinez ses palais, pour le raconter à la génération future. Car tel est Dieu, notre Dieu, éternellement et à jamais. Il sera notre guide jusqu'à la mort. Psaume 35. Prière pour être délivré des ennemis. Éternel, défends-moi contre mes adversaires éternels. Combat ceux qui me combattent, attaque ceux qui m'attaquent. Saisis le petit et le grand bouclier, et lève-toi pour me secourir. Brandis la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis-moi, je suis ton salut. Qu'ils soient confus et honteux, ceux qui en veulent à ma vie, qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte, qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse, que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet. Sans raison, ils ont creusé une fosse pour m'ôter la vie.
que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent et périssent. Et moi, mon âme aura de l'allégresse en l'Éternel, elle se réjouira en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le pauvre et l'indigent de celui qui le dépouille. Seigneur, juge mes ennemis. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je marchais lentement, accablé de tristesse, comme pour le deuil de ma mère. Mais quand je chancelle, ils se réjouissent et s'assemblent. Ils s'assemblent contre moi pour m'accabler. Des calomniateurs que je ne connais pas me déchirent sans relâche. Ils m'éprouvent avec dérision. Ils grincent des dents contre moi. Éternel, interviens. Seigneur, jusqu'à quand les regarderas-tu? Délivre mon âme de leur violence, ma vie des lions. Je te louerai dans la grande assemblée. Je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui s'acharnent contre moi sans raison ne se réjouissent pas à mon sujet. Que ceux qui me haïssent sans cause ne m'insultent pas du regard. Car ils ne parlent point de paix. Ils méditent des tromperies contre les paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi leur bouche. Ils disent « Ha ha !» Nos yeux voient, exclamateur éternel, tu le vois. Ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice, mon Dieu et mon Seigneur. Défends ma cause. Juge-moi selon ta justice, éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ah, voilà ce que nous voulions !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi. Louez l'Éternel, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence. Qu'ils disent sans cesse, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue publiera ta justice, elle dira tous les jours ta louange. Amen. Psaume 109, au chef des chantres. Psaume de David. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'enveloppent de discours haineux et me font la guerre sans cause. Tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et la haine pour mon amour. Prière contre ses ennemis. Place-le sous l'autorité d'un méchant, et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on le jugera, qu'il soit déclaré coupable, et que sa prière passe pour un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants deviennent orphelins, et sa femme veuve, que ses enfants soient errants et mendiants, qu'ils aillent chercher du pain loin de leur ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, et que les étrangers pillent le fruit de son travail. Que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins. Que ses descendants soient exterminés, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel, et que le péché de sa mère ne soit point effacé. Qu'il soit toujours présent devant l'Éternel, et qu'il retranche leur mémoire de la terre, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent, jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction, qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui serve de vêtement pour se couvrir, de ceinture dont il soit toujours saint. Telle soit, de la part de l'Éternel, la récompense de mes adversaires et de ceux qui parlent méchamment contre moi. Prière pour la délivrance. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande. Délivre-moi. Je suis malheureux et indigent, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux chancellent par l'effet du jeûne, et mon corps est amaigri.
Je suis pour eux un objet d'opprobre. Ils me regardent et secouent la tête. Secours-moi, Éternel, mon Dieu. Sauve-moi par ta grâce. Et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'as fait. S'ils maudissent, toi tu béniras. Ils se lèveront et seront confus. Et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. Je louerai de ma bouche hautement l'Éternel. Je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre, pour le sauver de ceux qui le condamnent. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Psaume 51. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions, et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur, fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi, purifie-moi avec l'hysope et je serai pur, lave-moi et je serai plus blanc que la neige, annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu eusses voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands par ta grâce tes bienfaits sur Sion, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel. Le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte.